yakhe mcheka ngo7 uzungamqalekisa umntana xa ebuya ngo11 singana mathi sikhosa ngaphakathi enhliziweni enyanisweni thuthuzela deep emphefumulweni amanxeba enhliziweni nyawo polisi wavala yini mama zala imali yelobolo nzayizama sokwenza inzalo lendenza mengo wakho umkhwenyana kasiphi chams nentombi siqine sibe fast ewenhlale kasi sewempile imali yamadazi cela zungajaji life nzima culo lasebhayizi umnyamezela uJaizMan mpelo noba imeke njani asacrifice full wakho umntana ndide menze fast suza nje kumthanda noba ilanga likumishona emini yena iyami imbali endayikhethayo ndodwa emasimini ngolosibini ufake imithandazo sibe kunye nomdala ndifuna ubhatyazi wobonayo kuzo zonke ibali ngosiso thuto night mnandi mbiza ngosesha ungichaza tangrate njani sana ulibele ixesha thixo ndiphamandla ndimthatha isimanga ndinakheshe hayi machita ndikhechile masimbi mandi la kusheshe umhlesana indalo selushitsha isikhalo mandikhomperisha kunonga kuzalo ubuze ubhale kuze umgcine thothi ngengathalo thixo ndifake i-alarm xa dyola ndikhwalixola uvalo